Amha 28 ashighini kijiliu Sümsüsa lono ino nipau to vecheo khoto saqo pisini. Manipur lo mnamgha akeu bocholo süphamqo no ghasükeu Nepal süni shi anikemu Manipur azano qo no puthugho kibe lakhave tsü ani ipi. Asüzani Army Spear Corps no panongu lakhave tsükeu ajutho pesü külatsü ipi. Itham phulo süphami eno alika kipemi pano 12 alika pe kimji kile kumo kilipe aghishiveni shi akeu süche dolo no azano qo no lo chosono lakhave pu pano 12 aqo no pove kepi. Topumi qo no lakhakha süghive tsü ani kepeni. Asüzani Kohima lono Assam Rifles süphamqo no yeghi kilu hami lakhapu chirike lono Manipur lo xapu ikhoche 19 alikathi akümpau jeli kutomo kaulu ipeni. Amha 26 khalo asa chilukeu kikhi lono yeghi kilu lakhapu lhelu kepeni. Congress sakipeu Rahul Gandhi ye amha 29 eno 30 dolo Manipur lo ighipu relief camp lo aveksa shivepu aki ali kahave no ghule khavepu amloksa shighi ngo akeqo avesape ngo akeqo sasü kushono küptsani shiani. Hipau kikime lono ato kilonso Narendra Modi ghi Manipur lo ighi ighini ke pughusani. Aghizani ato kilonso Narendra Modi ye Uniform Civil Code yeza vehulo akumtoshi pe akeu no agha khulo kishipu ayeza kinno akumtoshi saul nankia vejo ikeu lono ayeza lakhi likhi aqo lono pe thavekeu pavike ipeni. Uniform Civil Code yeza vehupe lakjile mqo no Muslim qo hakumqo anikepi. Madhya Pradesh lo pulope ghakeu Nepal sughi Bhopal lo amqo lo kümla mqo lo Modi no pikeu no lakjile mqo ye akikshelo hughini shi akeu kimji ye pugha thachuve sünikeu kimji lono ghani. Tiye aghulono 1 lakh crore 26 puka chuve sünikeu mje no ighani kepi. Muslim qo khunoqo no tala kughuthu küthü pipuno kukhoi khave chenikeno tipaqo tipau sapu chekeqo ye panongu pututa tianiliqo kimiye mokeu ghilike ghili shi achenipi. Modi no pikeu no BJP ye pulope ghalune ye kumoke kumokeu Nepal lusughi amqo hami ghapqikeu ye shau vemla kipeni. Modi no pikeu no akibo lo atianili lakhi ghenguno ayeza lakhi khi aove aye tiye aveksa pu kumoke sha ipeni. Tihu toyagho khulo ayeza kini dolo kisheno khulu nankia tighenguno agha khulo ayeza lakhi ahu yeza lakhi tiye UCC yeza ye kishikichim tsügha süvenkeu pitsani. Lakjile mqoqo ye Modi lau au kichepuku ghi pe akeu no Uniform Civil Code yeza hino ighono aveu shi akepu ye kiumo akighi kaha kughongu kuchou agha khulo ighono aveksa shi akeu ye lothem phile khehile khevepu akümla kaha no avesa khani eno agha khu veksa ye tipaqo itaghi timi lokhu chuchepu kaha no chukhu kini jeli lo ighono avesa ani. Ameno tamomthei kule khani, tipaqo lo Manipur lo mnamgha akeu süche do, hipaqo kisheno gha kükülva masa kelo amlo tsütsümaye sakeu hiu no ighono akhoto kethono Uniform Civil Code yeza itheno tsükhomo tsügha sü masa keu ye keu mo akhoto kaha kepeni. Uniform Civil Code yeza vehulo Ex-Parliamentarian Association of Nagaland, EXPAN mqo ye Uniform Civil Code yeza Nagaland lo ghi tsügha sünike sachekeu lo akumcho ke yepesü 22 Law Commission khakthau Rituraj Awasthi lau yetsükeu no Nagaland lo ye ahu yeza Uniform Civil Code yeza ye tsügha sükepu akighi kaha keu kughongu hiye Nagambo thape akeu yeza Article 371A hekhani. 16 point agreement lono state punphelu eno Nagam ye pututa mesho yeza apasü kukhu aye apasü yeza ani. Ikemu agha khu ahu yeza Uniform Civil Code yeza hipau ye Nagaland ghengu ye kiumo akighi kaha ke tighenguno Nagaland lo ye tsügha sükelo ipi khunjani. Center no kipelo district lo Tuensang, Mon, Longleng, Kiphire, Shamator eno Noklak hipaqo lo akütsa küka Autonomous Council tsüvenke khaktha shikeu vehulo state peka ye hipau vehulo küptsani keghono amha 30 ghi avelau elakhi thigha kelono hipau vehulo aküküptsa shinike pughusü pepa akeu ye khashile vani. Nongu no Sümsüsa lono koto saqo pisa akeu chilani. Naga Student Federation, NSF mqo no akumcho shi akeu kikhi lono aghizani Personnel and Administrative Reforms laphano Nagaland Staff Selection Board, NSSB, themili lo mark tiye lame saje 165 tsa chekeu ye saje 5 lo ipqive tsünikeu shighi pe phekeu lo NSF yalo ki ivishi khakthai pe keu tsani. Thekju vecho yepeka kümla lo Group C post qo lo aküzümi kutomo süküsü shilu na ikepeni. Dimapur khalo dengue küsa alokhe khalewa keu lo National Vector Borne Disease Control Program, NVBDCP, Health and Family Welfare laphano ghüta keu no dengue küsü ye putho ami totimi no nkike lono apithe aphilo kholesüvetsü keu lono küghave ani. Tsükhütsügha keu süche dolo akha kümtsü lo azüchope akeqo lono ami khole khani ipi. Ithai kutolo dengue küsüve zho ishi pivilo kepu küsüve pakta keu ye kaha ikemu ado achipi lono aküsü chiruluve ye aküsü ghasulu kepu ye shilu nani kepi. Ami phipe ithalo ipi ani. Tiphimni kushua apheu khoi khona luve kepu, küzüpho luve kepu, tiphimni pulumai sakighi pitsani. Aki phivilo tyre lhoksa momu azübo lhoksa qo lo, momu azüchope akeqo, hipaqo ye apine dolo ghutlakhi khilkhimo tamo no shikimthe velo ipi ani. Kongu azü lhoksa qo chope ngove keu lono, ami no atimtazü kholesüve ani kepi ani. Tsala atükhüsü momu aghamki ishi auve ye mtazü upuno aji chejono aküsa ankemu kelo chejuluvelo ipi ani. Akisü kümkha mthemghei khilu akhotono inakhe no kijiliu süche dolono ami totimi no mkikeu lono dengue küsü küghave ani. Küsüvino kahapu akeu süche dolo pututa no pukapu tsapu kutokughou luvekeu nguno akiviu ye kaha ke tighenguno kiu ghüta ani keno tipaqo papesü ghi sükusho aluma ye sakeu ghono akhoto shiani. Itiji side patlono kishekhaveni nongu kümtsü shikimthi.